كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 831-нчи гьадис. Гьузайфат аль-Ямани, оьзюгер Аллагь рази болгъур, айта: أن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта. Къара: لعن من جلس وسط الحلقة. Лаънат берди деп айтды дей. Гьалкъа болгъан заманда ортасына гирип олтурагъан адамгъа дей. Масала, ортагъа гирип олтура, алай гьали бары да олтургъан чы билей. Гелип, гьам да бирев бирге олтурса, артдагъыланы гёрме къоймай уже. О ортасына олтургъунча сен я тез гелген бусанг, онча алгъа чыкъма сюемисен. А сен биревден сёйлеп тура эдинг, гьам да гелип ерге бирев олтура. О адам оьзюню гьакъы бар эди, о тез гелген эди. О гёрме сюе эди алдагъыланы, болуп турагъан затны. О саялы налат берилди. Шончакъы да, гёресен, эрши, шу кюйде налат берилмек учун нечик адам гюнагьгъа саналма тарыкъ шу зат. Шончакъы да эдеби гючлю мажлисни. Дагъы: وروى الترمذي عن أبي ذر أن رجلا. Бирдагъы Тирмизи риваят этди, сагъа ярай, камера снимать этгенге къоймас, Аллагь, Аллагь, Аллагь айтып тур. Бу исключение. Биревге, биз охудукъ чу алдагъы гьадисде, алгъа гелип олтурма ярамай, биревге шо онгарылгъан ер болуп тюгюл эсе деп. Яда бир узру болуп шо адам етишмей къалгъан. Масала, алда бир ер бар, гелме къаравуллагъан эди, амма Юсуфну гелме тарыкъ эди. Барыбыз да билебиз шону къаравуллагъаныбызны. Шо гелив-геливюнде бир геч геле алса да, о юрюп ерге гелген булан, о нечик буса да ёл тапгъан булан, огъар гечиле. Неге? Узрусу болду, оьзюгер иш этип тутулгъан эди бу ер. Бу сёйлеме герек эди адамлагъа. Англадынг? Шону йимик гьали шу камерагъа снимать этегенлер де башгъа. Къоркъмасын, къайда болса да, ортадаман деп. أن رجلا, бир керен бир гиши дей, Аби Мижлаз деген гиши хабарлай. Бир гиши гелип, قعد وسط حلقة. Гьалкъа болуп, шу гьалкъа деп айта, шу дёгерек олтургъанланы ортасына гелип олтуруп алды дей. Дагъы, فقال حذيفة, айтды дей: ملعون على لسان محمد. Пайхаммарны тили булан налат берилген уллу адамгъа деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, яда буса айтды дей: لعن الله على لسان محمد. Аллагь налат берген Пайхаммарны тили булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, من جلس وسط الحلقة. Ким гьалкъа болуп турагъанны барып ортасына олтурса деген. Гёремисен, яхшы затгъа гелген бусанг да, эдебин эт дей. Шо ерде сен зувап къазанагъанны орнуна налат алып къоюп боласан. Бир тутгъанны мавла элинде де бар чы, ортада бири. Не, о айтдыкъ чы биз, оьз къурулгъан кюю мавлетни оланы. Ортасына гирмеклигини, о геч гелип гирмеди чи о. О изначально о юхламайлы, къалгъымайлы оланы, гьа, давай, гьа, бисмиллагь, зикр этигиз деп. Да, о оланы шавукълугъун артдыра. Барып, барып, гьарисине, гьа, бисмиллагь, ай, машаллагь деп. О шавукълугъун артдырмакъ учун герек. А шу камера гиргенде йимик. Амма булай, а шу ерге сен айтгъанлай, Аллагь рази болгъур, бир де адамлар гирип айланса, не этер? Бар затны буза, не, кююн билмейген адам. والحمد لله رب العالمين.